Bamwe ba akari ba wodi ya Kiagu ni bonanitie kugwirwa kwao kuumania na murungamo jwa MCA wao jwa kurita gitine Gavana Kawira. Akari baba baugite kiri rwaria rwa kweberia itine Gavana Kawira Mwangaza rwa mbere, MCA uju wao Kiambi Ngaruni niwe nkaki utekire kirore gia kumurita gitine. Baugite kinya nyuma ya Kiambi kurungama na gavana mwaka muthiru, guti utethio bubwega bwonete bwegie gwiti na mbere kuuma kiri Gavana Kawira. Mutugi Kare nacio tariria. Bamwe ba akari ba kuuma mirigine ya Kiagu narua ni baciumirite na gikeno gikinene niuntu MCA wao Simon Kiambi Ngaruni nethirite aikira kirore kiawe na kugwatanira na MCAs baria bakwenda kureta muswanda jwa kweberia ngavana Kawira Mwangaza gitine, bakiuga kiri muswanda muthiru, Kiambi ari wenka wa MCAs baria batagwataga ngavana Mwangaza mbaru, na amwe na buu kwithira ari akui na ngavana uju. Bariuga bo guti mirandi ya witi na mbere bagunika nayo kuuma kiri wathani bwa ngavana Mwangaza. MCA wetu witagwa Kiambi, mbere uni mbigagua umucokeria nkatho nontu igita riria ringi bacaina mucwanda jwa kwinga Kawira, Kiambi niwe wari the only MCA wa in Meru County uria wareganire na mantu jaria. Lakini this time, itukumucokeria nkatho mono kugwitirwa na kugwatanira na atongeria bangi bonthe ba Meru, niuntu nacainite mswada juria jwitite bunge, maybe next week, jwa gwimpeach Kawira ja ngavana o Meru, nontu nwe itukwona mantu jaria akuthithia ti mantu jaria jatubateria. Riria Kiambi augire erirwe nete agonke nyonto iria, batwi turi a Meru itukwona Kiambi onkete nyonto iria, lakini still akiragwa kagwonka mbuga naraimbire makai. Nontu Kiagu kieja Kiagu giki, njira itibui, nduji guticio. So, tutiumba gukara tukiairagua muntu na gwonka, lakini kwa ciakwa ugekwenderea kumwimbithia kiu, sijui watu wanalialia. So, batu ja Meru, itukuuga Kiambi akinyire au, na itukuthugania tumuuria nontu naku still motion juju ikwa bunge ya Meru, bageta kuringa kura, gatumwira agakinyukira au, kethira na kwenda kwithwa ena support yetu. Akeja kwithwa akebanira na support, I mean, akeja kwithwa akaregana na mantu jau, akeja gwita akabuta against, itukuuria kiama, nontu natwi turi a kiama ba UDA, anenkerwe gathabu, Kiambi eberue nikenda natwi tucwaa uria ugethirwa akithikanira na kiama. Nandi munini wa mutongeri wa mugongo Rigathi Gachagua erigiri mirigene ya Igembe ntuku ya kiumia iji. Akari baba bari muria eja nathikire na agwatane na uge na migambo ya atongeria ba Miru, iria bakuga kenda Miru igakara bwega na thiri, no mwanka ngavana Mwangaza ebere gitine. Kawira must go. Mwana o Ntoithinkia one thiri, mwana o Miru one thiri, na mwana o Miru ombe kwithirwa akiona maendeleo. Deputy President weja Miru, ndingenda ugwatanira na Amiru, na uthikire uria Amiru bakuuga, nontu ti mwananchi ake o kawaida ukuuga. Kinya atongeria baria bathuri a kura, ibonete Miru uti no itite, kwou bathikire, nikenda Miru ikomba kwona maendeleo, na nikenda Miru ikomba gwita na mbere. Na kinya ung'o nontu i muntu aciuria atiri, niki nontu antu baa bonthe bakumena muntu uju? Na tutikurega, kwi mantu jamwe tuuga atiri, kinya ukethira nukuthithia untu ukiaragia buthuku, kwi mantu antu batiumba igwitikiria. Gukara ukiaragia uria ukaria. Kwou deputy, thaa iria ukeeja Miru, ukiija, ija wijite igututhikira, na kuthikira kuria ukathikira, ukathikira uamuzi bwa Miru. Nontu bo bariuga batikung'anirwa i ngavana uria uri ku. Muthiene akari baa ni baritite mukana jumurito kiri thirikari ya Kenya Kwanza, iria itungiritwe ni mutungiri wa mugongo Daktari William Ruto, aria bakumuria kwa igita ri bakeja kwonokia ngavana Mwangaza. Bo ta akari ba Miru na atongeria bao baria bathuri na kura, bagatigira bakugaruka thirikari iji bete kiri rutere ruregani na thirikari, ruria ni rutere rutongeretwe ni Raila Odinga rwa Azimio la Umoja. Gukeja utuika thirikari iria irio igatampa na mantu ja atongeria ba Miru kana mwananchi wa Miru uria akwenda, baatwi tukomba kwithirwa turi ananchi ba kawaida na turi atongeria inya twi tukomba kwithirwa tukira atongeria baria twathurire, kuuma MCAs, kuuma MPs, women representative, na inya super senator wetu Kathuri Murungi, na inya bau bangi, tukomba kwithirwa tukibera ibebere thirikari iji. In case atukwenda kuuga ukeja utuika nontu antu baa twabaere kura kwa wingi sana na tubendete sana. This time nontu tia gwikura ikuringwa. Gukeja gutwika deputy president eja akaregana na atongeria ba Meru uria bakuuga, nontu itwi tubatumite, bau bakuuga itwi tubatumite. Akeja gutwika akaregana na mantu ja atongeria ba Meru, immediately batwi tukambiria kubangania gu switch off kuma gi Kenya Kwanza, twite kiri Azimio la Umoja, nontu pengine riu no tukona mbuga tukathikirwa. Kuma wandine ya Kiagu gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.